Halo, Yang. Coba mikir yandang. Aneh ni laiq deh. Ngoneq wah nganti? Ndeqman saq ngoneq lalo. Araq surprise kepeng muni. Laguq bau ne tutup mate ne semendaq. Coba. Bukaq mate ne coba. Eh, barang saq meleq kene ulun ne bengkeng. Sabar ke be Yang julu aoq. Kepeng medoang ape saq meleq eh. Ngerti ke be laguq kan ni ike musim Covid, masih PPKM malik. Penumpang sepi. Gerah kita tiang. Gara-gara saq ndeqman mauq beliang emas, begeran maraq semeleq. Sasingan iring si batur saq tebeng kejutan si beraye nah. Ek berusaha doang adeq saq mauq ape saq meleq. Aoq aneh menu jaq. Antik menu julu semendaq. Halo. Ndot julu ah kanti pengojek kene ndeqman lalo. Selung-selung ngirang nebeng ke bunga ampun suruq kojok kete. Awane menu jaq. Alhamdulillah ya, penumpang ini. Halo. Oh. Aoq, antik jus mendaq ah. Nane jep ta jemput. Aoq, aoq, aoq. Araq penumpang julu Yang ya, ek bilin. Lemaq bedait balik ya. Ape jarak, Pak, sampai Metelah? Kenaq ni telaiq ni. Oh, kenaq. Kenaq, teh. Duluan cepat sekedi. Bau ndaq ni, Pak? Tengok, Nek. Ah, seberaq. Oh, entah. Yo, angke Metelah, Pak. Jangan lain, angke. Ngoneq angan titin? Ndeq saq ngoneq lalo. Sai japeng mubung ati ya? Kan wah baraq de baruq pengojek miskin enu. Aduh, teteh be bunga ni mu meni ruen jaq. Asik aran tebeng meni loq ruen jaq. Ni nane kebeng memas solah. 4 gram ni. Mai, gimana? Ni emas kebeng saq beharga, no sing ape bunga kembang jan dengan miskin doang saq menunten. Oh, makasih menurut kakak. Kakak, nane jaq lupaqang saq miskin enu. Sing japaq no tebeng kembang jaq. Pire lo aji ni jing kembang jeli mayu. Wah, wah nane jaq tadi berhubungan ngan jani ya. Ni saq Sugihan. Aku beq pendaq kisi ke ngoneq nabung deq niniq mauq beliangan kemas. Naneq nyesel berayan kance pengojek. Ngajak lupaqang ibe nane jaq. Japaq ebre kejep ngojek lah sengan. Pak, ndeq tao jaq ganti de. Bareh de be boyaq pengojek lain, aoq. Aneh, Yang. Maaf, Yang, aku sekedar bejoraq doang kance nia. Wah, ndaraq perlu jelasang, wah. Seperti pelangi indah berwarna-warni, datang sebentar dan lalu pergi. Ape jaq malik? Ndeqman puas hine leq murin ko? Hah? Barang ko ndeq dengah doang ape saq unine kenak baruq? Maka maaf, Yang, aku cuma bejoraq kance nia. Aku releq jari pengojek demi sai? Demi kamu. Laguq ternyate ie aran ndeqne hargai perjuangan ko. Kecewa ku besi Lila. Laeq kamu wah muni. Cinte no berawal leq mate, terus nentu jok angen. Laguq menurut aku, cinte no yaq berawal leq angen. Soal percume yaq berawal leq mate. Lamun kamu no masih pandang fisik kance harte. Pokoq jaq ndeq tao aneh lanjutang hubungan ni. Dendeq kene mentie siq tunah. Yakin tan side no cinta sejati. Eh, lamun mule cinta sejati kamu ndeq pesakit ko. Laguq men wah pesakit meni berarti ndeq ie cinta sejati. Meski aku sedikit kecewa.